Añára beggúnoré loi, hás gorí mastor Nur Muhammod Faramur Rohingya dongor, tañí óite, tañár zedún báiyain asé zedún, ya Allah, hozonain asé zedún, ek attiyo sozone beggúnoré moribár. آمين، اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم. اللهم آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم آمين. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم آمين. Añí Allah, añí Rahman, añí Rohim, añí Korim, añí Hálek, añí Malek, añí Razek, añí Mabud. Ya Allah, añára hodún gunágar, siyagar, bodkar, ó Rahman. Aziya 12 tarík, ó Allah, buidbar. Ya Allah, aicto mas 2026 soler de zobanat. Ya Allah, buidbare ecaror fore sára duniyar faik foiccu musolman beggún gúm giyé de thaimot, ó Allah, ezzahanar hodún gura gura masum baiccól loi tor dorbaror mazé ekká hát tuillí, Zantoli kemfonor jibolor jifait cók guzari morkozor andare ze ekkán boro hezzohana asé, ezzahanar fuaól loi, masum baiccól loi tor dorbaror mazé ekká hát tuillí. Ó Allah, ze moksude hát tuillí, e moksud loi ekká añárar duare kobul gorí lo Allah. Ai Allah, sára duniya bicí musolmanor guná takká maf gorí do Allah. Ó Allah, zedún zinda asé, murda asé, musolman beggúnor guná ta maf gorí do Allah. Allah, afot bifot musibotot foijjé de manúic ókkolore ekká uddár gorí do Allah. Biyaram ciyaram asé beggúnore cofa gorí do Allah. Ó Allah, zedún mosjid madrasa asé beggúnore salaibálla, solibálla ekká kobul gorí lo Allah. Ai Allah, hás gorí Arkanore tui añárar hókolla ekká kobul gorí lo Allah. Allah, hás gorí añárar uggúa Ferampur Miyaingga dongor, ya Allah, añárar uggúa Miyaingga dongor, Ferampur Miyaingga dongor Mastor Nur Muhammod buli nam, ya Allah, morkoze adde mosjid madrasa bicí saájjo gore. Ó Allah, Ali huzur hoiyóre more sine. Mastor Nur Muhammodor, añárar Ferampur Miyaingga dongor Mastor Nur Muhammodor maa babor zibonor hata huzurore ekká maf gorí do Allah. Ai Allah, Mastor Nur Muhammod sara, tara sair bái bidec asé, ek bái eçe kempot asé. Ya Allah, sairó báiyoré ek mar ek babor fuain. Ya Allah, ettefak taalluk muhabbotor sóhit zibon haçibálla ekká toufik do Allah. Ó Allah, hás gorí Mastor Nur Muhammod adde Mastor Nur Muhammod sátor miya bibi Hozorot Ali sáb adde bi Fatema ze zibon haitté, sáhaba wala, nobi wala zibon haçibálla ekká toufik do Allah. Mastor Nur Muhammod sábor miya bibir guná ta maf gorí do Allah. Mastor Nur Muhammod sábor hóor hórir guná ta maf gorí do Allah. Mastor Nur Muhammodor maa baf, dada dadi, nana nani zedún asé beggúnor guná ta maf gorí do Allah. Mastor Nur Muhammod sábor ze duwa duda hottú maiya degómor, ó Allah, Rabiya Bosir iddúl maiya, tui nekkar adde dindar banaiyóre ekká kobul gorí lo Allah. Ai Allah, Mastor Nur Muhammodor hamai kulair mazé ekká bicí bicí borkot do Allah. Ai Allah, beca bicí hozonain asé, hóor hóri asé, kissú mara giyé, kissú zibon asé. E Allah, boinain asé, báiyain asé, ar bái eçe kempot asé. Ó Allah, hozonain loi mili, ya Allah, bái boinain beggún loi mili, attiyo sozon beggún loi miliyóre, ettefak goríyóre honó ekkán saájjo goríbolla ekká toufik do Allah. Ai Allah, Zantoli kemfonor jibolor jifait cók guzari, morkozor andare ze ekkán tahfizkána asé, hé zanar mazé Allah uggúa betari zorurot óiye Allah, tor dorbarottú kúzi de Allah. Añárar uggúa betarir bondobosto gorí do Allah. Ai Allah, gorom foille fuain suain di Allah, bibbiya de goromot fonna fori no fare de. Allah, uggúa betarir bondobosto gorí di, e fuzi aindore fonna foribálla ekká toufik do Allah. Ó Rahman, tor bonda ókkol na gorib. Ya Allah, tui de honó gorib no. Sára duniyar pitibir malik, háttokka asman adde háttokka zobinor malik, sára duniyar malik, asman zobinor malik, sára pitibir malik. Ó malik, tor dorbaror mazé ekká át tuillí de. E gura gura fuain ókkol gorom loi duk fadde. E Allah, fangkar tole fonná foribólla, nomaz foribólla hoto arzu gorér. E Allah, tor kuduroti, ó Allah, tor kudurotittún dorhás gorídde tor hañsé. E gura gura fuain suaindolla uggúa betari milaiyóre, e Allah, fangkar tole batas hái hái tor Kuran Córif foribólla ekká kobul gorí lo Allah. Ai Allah, añárar duare janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tufaile ekká kobul gorí lo Allah. Hás gorí Allah, hás gorí añárar fera murubbi Engedemor, e Allah, muhtarom janab mastor Nur Muhammod sáb loi zekkán ham dóri di tar loi muhabbot asé, yián ekkán hamicálla ekká baki rakí diyó Allah. E Allah, Amerikar zobinor mazé gari gura sala hoódde fúinni. E Allah, gari gura salaite akol demakore húñc rakí, e Allah, eriyar kanun loiyóre salaibólla ekká toufik do Allah. Allah, hono gari gurar eksидenottún basibólla ekká toufik do Allah. Cántir zibon gorí, fañs wokto nomaz fori fori, Kuran fori fori, tor dorbarot aibólla ekká kobul gorí lo Allah. Ó Allah, ahiri dorhás añárar duare janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tufaile ekká kobul formo Allah. Añára óite loi sára duniyar musolman beggúnore loi, hás gorí mastor Nur Muhammod fera murubbi Engedemor, tañí óite tañár zedún báiyain asé zedún, e Allah, hozonain asé zedún, ek attiyo sozone beggúnore moribár sót kolimaye toiba, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima córif fora forai duniyattú mittu goijjó Allah. Wa sallallahu taala ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amin, amin. Birahmatika ya arhamar rahimin.